Da'nyeic Zunh Doic Douh 622 wuov pin. Nzaangc jieqv hoc dauh zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei jaa-sic. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh da'7 zaang, 23 yiemc caux 51 yiemc. Da'4 zaang da'1 yiemc. Ninh longc dongh siqv zoux norm ziec-dorngh ndaauv 20 ndorqc, jangv 20 ndorqc, hlang 10 ndorqc. Da'2 yiemc. Ninh aengx dox norm domh bunh junc nyei bunh nzuih gu'nguaaic. Naaiv bung taux wuov bung juangc 10 ndorqc, bunh yaac hlang 5 ndorqc. Ndorqc huing gormx duqv 30 ndorqc. Da'3 yiemc. Yiem bunh nzuih ga'ndiev maaih ngongh nyei fangx 1 ndorqc maaih 10 dauh. Doz wuov zanc doz benx i liouc, yaac caux domh bunh benx yietc ndunh. Domh bunh don jienv 12 dauh ngongh gouv. Buo dauh ngongh gouv huin baqv bung, buo dauh huin fai bung, buo dauh huin naamh bung, buo dauh huin dong bung. Domh bunh don ngongh gu'nguaaic, ngongh nyei gu'kuotv yietc bung yiem gu'nyuoz maengx. Da'5 yiemc. Domh bunh hoz yietc buoz zaangv. Bunh nzuih yaac hnangv zaanv nyei nzuih nor, fangx zeiv hnangv baeqc horqc biangh, yaac haih zaangh duqv 4300 tongv wuom. Da'6 yiemc. Ninh aengx zoux 10 norm bunh weic longc nzaaux ga'naaiv biaa norm, don jienv naamh bung biaa norm, don jienv baqv bung. Naaiv deix bunh longc nzaaux fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Domh bunh sai mienh longc nzaaux buoz-zaux. Da'7 yiemc. Ninh aengx ziux dingc daaih nyei nyungc zeiv zoux 10 norm jiem dangh jaax an jienv biauv gu'nyuoz. Naamh bung an biaa norm, baqv bung an biaa norm. Da'8 yiemc. Aengx zoux 10 norm dieh an zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Naamh bung an biaa norm, baqv bung an biaa norm. Ninh aengx zoux 100 norm jiem nzormc. Da'9 yiemc. Ninh mbuo weic sai mienh zoux tin yaac zoux domh ting bieqc domh ting nyei laatc nyei gaengh. Ninh buang jienv dongh siqv, domh bunh, ninh an jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, dong bung caux naamh bung mbu'ndongx nyei gorqv. Hu^lam yaac zoux caeng ga'naaiv cenv caux bunh. Hnangv naaic, Hu^lam zoux ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei yietc zungv gong. Ninh zoux nyei sic, zoux nyei se weic Saa^lo^morn Hungh. I norm domh ndiouh, domh ndiouh duqv mueiz fangx zeiv hnangv nzormc wuov deix norm ga'naaiv. I kuaaiv dongh siqv mungz weic zorng yiem domh ndiouh duih mueiz hnangv nzormc wuov deix i norm ga'naaiv. 400 norm ziqc ndiouh biouv weic zorng wuov deix i kuaaiv mungz, yietc kuaaiv mingh longc i liuz ziqc ndiouh biouv zorng yiem domh ndiouh duih mueiz hnangv baqv. Hnangv baeqc horqc biangh nyei fangx wuov deix norm ga'naaiv. Dieh longx caux dieh longx nyei bunh. Domh bunh caux yiem bunh ga'ndiev wuov deix 12 dauh ngongh gouv. Caeng ga'naaiv cenv caux baqv orv nyei domh ba'gen nyapv. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv Hu^lam^aa^mbi longc nzaatv daaih njang nyei dongh siqv tengx Saa^lo^morn Hungh weic zaangc Ziouv nyei biauv zoux ziangx. Hungh diex bun mienh yiem Jor^ndaen Ndaaih, Jor^ndaen Ndau baengh Sukokc caux Se^le^ndaa mbu'ndongx longc ba'naic nie zoux deix jaa-dorngx nyei zorng weic doz ga'naaiv. 18 yiemc. Saa^lo^morn zoux naaiv deix yietc zungv ga'naaiv camv haic, zungv maiv haih nziang maiv naaiv deix dongh siqv nyei hniev-daauh. 19 yiemc. Saa^lo^morn aengx zoux yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei nyungc-nyungc jaa-dorngx. Ninh zoux buov hung nyei jiem-dieh an njuov gengx Tin-Hungh nyei dieh. 20. Longc zien jiem zoux dangh jaax caux dangh zaanv nyei dang, ei jienv leiz an jienv singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx nza'hmien maengx buov. 21. Dangh jaax nyei biangh caux dang zaanv caux ga'naaiv njapv yietc zungv longc zien jiem zoux. 22. Aengx longc zien jiem zoux japv dangh cov nyei njiuv bunh hungh louh dapv douz taanx nyei jei. Aengx maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei jiem-gaengh se bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx caux bieqc hlo jiex wuov qongx nyei gaengh. Tov tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih maaih cong-mengh doqc Ging-Sou yaac Tin-Hungh nyei fuqv oix liouc bun meih mbuo oc.